kembali lagi di channel kami Setia Mandiri Elektronik. Ya, di video kali ini kita akan membahas mengenai TV 32 in dari Samsung dan dari LG. Ya, dimana Samsung di sebelah kanan dari layar itu TV 32T 4001 dan ini 32LM55. Oke, langsung saja guys, kita akan melakukan perbandingan dan unboxing. Ini Samsung ini ada ini guys. Oh, kita ada gambar untuk pemasangan kaki-kaki ya, bisa dilihat seperti ini bentuknya. Nah, di sini juga dijelaskan tentang lubang-lubang yang ada di kabel TV. Nah, ini kaki-kaki untuk TV Samsung 32T41 ada dua ya, pasang kanan kiri. Ini ada buku panduan ya pengguna Samsung. Di sini juga banyak ya foto guys. Ya. Ini bentuk remote-nya seperti ini. Ya, ini remote-nya menggunakan baterai kecil, teman-teman sekalian. Ya. Ini langsung saja kita angkat TV-nya ke meja. Ini dia TV Samsung di belakang sudah kita pasang ya. Nanti akan kita bandingkan dengan TV LG di LM550 dan kita akan lihat apa saja yang ada di dalamnya. Pertama, ini terlihat ya dimana TV-nya dilapisi gambus ya atau styrofoam, dan ini kaki-kakinya jelas berbeda ya dengan produk dari Samsung, sedangkan LG ini kaki-kakinya memiliki garis lurus tegak. Nah, kemudian ini dia colokan listrik ya. Colokan listrik kita lihat saja. Nah, ini untuk listrik dan ini salah satu TV-nya. Ya, tersegel LG. Kita langsung saja kita lihat guys. Di dalamnya kita melihat bahwa ada panduan. Ya, pertama panduan untuk memasang kaki-kaki. Ya, dan ini garansi guys, garansi resmi dari pabrik PT LG Electronic Service Indonesia. Ya. Dan ini juga tidak kalah pentingnya, ada buku panduan dari produk LG guys. Ada baterai gratis. Ini remote TV-nya seperti ini guys. Dan kita akan melakukan pemasangan kaki-kaki dan akan kita pasang di sini sejajar dengan produk TV Samsung 32T4001. Oke guys, kali ini kita akan tampilkan perbandingan dari Samsung 32T4001 dan LG 32LM550, dimana dari kualitas kedua gambar ini ya menurut saya pribadi sih memang sama-sama jernih, cuma sepertinya ini lebih terang ya. Hanya saja kalau dari sisi suara kita dengarkan ini volume sudah sama-sama 10 ya. Kita tes, kita lihat ya. Ini 10 dan ini juga 10. Sama-sama 10 tapi lebih terdengar di sini ya. Iya guys. Lebih terdengar di sini. Ya. Kemudian kedua TV ini belum smart ya atau belum Android gitu. Apabila teman-teman ingin memiliki kedua TV ini menjadi Android, teman-teman dapat membeli tambahan yaitu MX ya yang ada di toko kami Setia Mandiri Elektronik yang ada di Tokopedia. Klik saja link di deskripsi. Dan juga untuk memudahkan teman-teman dalam melakukan atau pengontrolan TV, teman-teman dapat membeli mini keyboard yang ada di toko kami juga. Oke, bagaimana guys? Untuk dari kedua harga 32T4001 Samsung ini harganya 1.679.000 dan LG 32LM550 itu seharga 1.785.000 rupiah ya. Oke guys, demikian review dari kami Setia Mandiri Elektronik. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe, dan jangan lupa untuk nyalakan lonceng notifikasinya agar teman-teman tidak ketinggalan terhadap video-video terbaru yang akan